Televidentenan felis anochi. Bon bini na nos Bon Nochi Kòrsou djawe. Kontentu ku nos ta atrobe huntu ku bosnan pa trese un tema interesante. Awe nos ta bai reprodusí un parti di un programa ku nos a bishitá na kabamentu di siman pasá i kual kasi sigur lo bai ta motibu di un reprodukshon den e besindario di dia 25 di novèmber, kual kisas ta kai riba un djasabra, pero tòg nos ta bai buska un manera ku e programa aki lo bolbe pasa durante di e e nos ta wak kon nos ta aloká e espasio aki atrobe den e fecha ei. Dikon? Pasobra simannan previo na selebrashon di dia 25, es desir na kaminda pa pa dia 25, ya na inisio di luna di novèmber, seda a realisá un evento sumamente importante, kual nos ke usa awe komo inspirashon pa henter e luna di novèmber, pero tambe pa e dia 25 speshalmente. Dia 25 dekretá pa Nashonnan Uní ta dia kontra abuso, dia di eradikashon di abuso kontra di hende muhé. E aña aki Nashonnan Uní a bin ku un lema pa no laga niun hende atras den e lucha aki i kasualmente seda a usa e slogan, e kampaña motivashonal aki pa organisá un evento ku nan a denominá un dia di estudio. Ta tin diferente invitashon i masha hopi hende a duna oido na invitashon. Mi tin ku bisa ku mi a sinti mi masha honrá di por a presensiá e evento aki, mirando ku te asta señora gobernador, Lucille George Wout, a hasi akto di presensia no di un manera simbóliko, di un manera partisipativo. Tin bia gobernador pa motibu di infinidat di okupashonnan ta bin, e ta duna atenshon na un invitashon, e ta hasi akto di presensia i na un sierto tempu prudensial, e ta bai. Den e kaso aki mi tin ku bisa ku señora gobernador a keda den e inter e mainta di e parti di e konferensianan, logikamente den e parti ya di e mesanan di trabou pa e konklushonnan e no ta tei, pero el a presensiá ku masha atenshon tur e konferensianan ku a ser duná. Minister Koeiman tambe tabata tei, diferente parlamentario, nos por a mira señora Giselle McWilliam, mi por a mira señora Ana Maria Pauletta, Mi por a mira señor Wimber Hato, mi por a, anyhow, ta tin masha hopi personalidadnan di nos comunidad y un gran cantidad di, di, di personanan cu a haña interesante pa presencia e conferencianan aki, e dia di estudio aki. Y na final, e diferente mesanan di trabou a presenta un resumen di nan, di nan conclusionnan, di nan pensamento, e style di un World Café, Kaminda nan a interkambiá opinion tantu e gruponan di kada mesa komo e sala en general. Mi tin ku bisa ku e konferensistanan tur a presentá temanan na nivel i atrobe mi ke para ke tur ratu pa nos duna atenshon na e tema aki. Nos ta bibando den un komunidat kaminda agreshon kontra di hende muhé, kontra di mucha muhé yòn, kontra di hende adulto, ta eskalando di un manera no solamente pa loke ta trata gravedat, pero frekuensia. E ta birando kada dia mas normal ku tin agreshon kontra di hende muhé. Tin agreshon na trabou, den famia, agreshon relashonal, diferente tipo di agreshon kontra di hende muhé i atrobe ratifikando loke a keda eksponé un biaha mas den e dia di estudio aki ku no ta solamente agreshon físiko, agreshon verbal, agreshon psikológiko, den diferente manera ku nos konosé di agreshon i ku definitivamente nos tur tin ku hasi nos máksimo esfuerso pa lucha kontra e fenómeno aki. Hopi biaha nos komo persona ta mira un echo ku ta tumando lugá i nos ta sinti ku nos no ta yamá pa partisipá. Nos ta mira ku tin agreshon di un mucha i nos ta bisa, por ehèmpel, mi ta kòrda ku algun dia pasá den un programa mi a komentá ku ku ta tin un manera disgustá pasobra su yu muhé di segun mi algun kuater aña no a ser atendí promé ku tur hende paso e supuestamente e tabata ta ei promé na un na un lugá di fast food di komi di bendementu di kuminda. Awo shon, bo por hasi mi un favor di bisa mi un mucha muhé chikitu di kuater aña ki mishi pará dilanti di un rei, anto tata ta sintá patras den un mesa wardando pa e mucha hasi su pedido. Ami ta haña ku e kos aki ta un abusu. Ya sea ku e pedido tabata pa e mes òf ya sea ku e pedido tabata pa kompartí den grupo òf e ku su tata, loke sea. Ami ta sinti ku e orguyo di mas grandi pa un tata ta di ora e sali ku su yu, bai atendé su yu i dun'ele e kariño i e atenshon ku e meresé. I si tin di kumpra un kuminda, kiko mas lógiko ku su tata ta bestèl e kuminda, ya sea ku e ta konsultá su yu kiko e ke òf kiko e no ke. Pero ta masha prèt ku mi ta sinta n'e mesa, anto laga e mucha bai hasi su pedido. Anto ora m'a ripará ku e mucha dje chikito ku e ta, nan no ta mir'ele den e toonbank paso e mucha ta ta muchu chikitu. E ta bin reklamá ku dikon nan no atendé su yu, siendo ku ta nan ta dunando prioridat na otro hende ku a yega despues. A mi ta hañ'ele e ta un abuso pa un mucha, independientemente ku e ta mucha muhé òf mucha hòmber, pero den e kaso aki pa kolmo ta trata di un mucha muhé, di un baby praktikamente, pasobra segun mi e mucha aki no no ta tin ni kuater aña. Anto lamentablemente e ta e ta e ta kosnan ku nos ta mira repetitivamente den nos komunidat i e tipo di eventonan aki ta pa krea konsenshi i ehèmpel ku mi ta pone ku si nos tin e tribilidat di kometé un abuso dje forma aki kontra un mucha chikitu, imaginá bo kiko ta sosodé ku hende grandi, ku adolesente, ku ku adulto mayó, ku ansianonan. Anto a toca un punto sumamente interesante den e conferencia di meneer Franklin Hanse cu ta tin un conferencia sumamente interesante cu a toca punto tambe di ilegalnan, di e indocumentadonan cu ta un fenomeno cu ta afectando seriamente nos comunidad for di punto di vista social pero cu ta trece cune cosnan cu nos mester ta na altura pasobra Corsou como parte di Reino Tin diferente tratado internacional cu nos tin cu cumpli cune, anto lamentablemente nos tin un desconocementu total. Pa nos resumi den e programa djawe, pa nos ta un tiki mas na altura di tur loke tin di haber cu e Dia Internacional di Lucha contra Abuso contra di Hende Muhe, cu ta dia 25 di november, nos a duna atencion, nos a asisti na invitacion di seda Den kuadro di e dia di estudio aki ku a tuma lugá na e sede di Sindikato ADVO i nos ke kuminsá primeramente ku e palabranan di apertura kaminda señora Tirsa Minguel ku ta e trahadó sosial di seda el a ekspresá e inkietut di seda komo organisashon ku ta sali na vanguardia di derechinan di hende muhé pa asina a organisá e evento aki. Bon dia na tur presente. E tema di e aña aki pa e Dia Internashonal pa Eliminashon di Violensia kontra Hende Muhé ta e tema di No laga niun hende atras, eliminá violensha kontra hende muhé i mucha muhé. Tur aña nos ta para ketu riba dia 25 di novèmber riba e dia aki ku internashonalmente ta wòrdu konmemorá. E aña aki nos di seda a disidí di kuminsá e luna di kampaña aki, e luna di konsientisashon aki riba dia nuebe di novèmber kual ta awe. I nos ta bai hasi esaki huntu ku boso. E tema pa no laga niun hende atras ta un tema riba kual nos a diskutí pa segun mi un seis siman, den kual nos a bini huntu i nos a kibra e tema na pida pida pa asina nos por a hinka e dia aki, es dia di awe, pa nos por a hink'ele den otro. No laga niun hende atras no ta solamente pa nos focus riba esnan ku ta pasa dor di situashonnan di violensia, do foral den e kaso aki hende muhé, adulto i mucha muhé, pero tambe tur esnan ku ta yuda den e na e momentunan ku violensia tuma lugá. P'esei nos a invitá diferente organisashon ku por a bini huntu ku tambe ta traha den e área di duna e yudansa sikológiko, e yudansa di ku kuerpo uniformá ta duna, e yudansa ku nos ku personanan ta risibí n'e perso n'e momentu ku nan yega por ehèmpel un hospital i ku nan a pasa dor di un situashon violento, pero tambe pa focus no solamente riba e hendenan ku ta pasa dor di e situashon, ma tambe riba e personanan. ku ta duna e yudansa, e profeshonalnan. P'esei den sala aki nos lo tin tambe, nos tin tambe diferente persona ku ta esnan ku ta duna e yudansa, duna e promé asistensia aki. I durante ku nos tabata papia tokante di e tema pa no laga niun hende atras, nos a bai analisá tur e gruponan i diskutí tokante di diferente gruponan ku hopi bia nos no ta pone atenshon na dje. Gruponan por ehèmpel di grandinan, biudanan, wérfano, ken mas? Tur es tur esnan ku tin bia ku nos ta bisa ku hey no, e hendenan aki nan ta nan so si, pero verder no tin nan no tin niun niun doló òf niun èkstra atenshon ku nan mester haña. Entonces esei ta lokual ku nos ta lubidá. Nan tin mester i e extra atencion aki. Nos mester pone mas focus riba e personanan cu ta pasa door di situacionnan den cual nan ta neglisha, den cual nan no ta haña e atencion i e cariño cu nan tin mester. Esey tambe ta haci un dolor na na e curason di e hende, pa cu e sintimento di e hende. Anto, pa tambe na esnan, manera mi a bisa awor, e profesionalnan cu ta duna yudansa, E sosten ku nan tambe tin mester pa deal ku situashonnan ku nan ta pasa dor di dje. Por ta nos sa di un persona ku ta pasa dor di un situashon ku ta violento, ma nos no ta para ketu na esnan ku tur dia ta mira situashonnan violento, tur dia ta bezig ta handle ku personanan ku ta pasando dor di un situashon asina, ku no ta unu pa dia, por ta ta dos òf tres òf mas pa dia. Anto e sosten ku e personanan aki tin mester. E atenshon aki nos ke pone riba e dia di awe, nos ke pone riba nan tambe. Pues, pa esei e kombinashon òf e atenshon èkstra pa ku e tema aki, pa nos niun no keda atras. Na e momento ku nos ta papia di desaroyo, Ta nos tur tin ku bai dilanti huntu. Nos nos no por lubidá, nos no por bai focus solamente riba un grupo, pero nos tin bai focus riba tur e gruponan ku tin den nos komunidat. Na es momento aki mi kier a yama bon bini na señor Hensley Koeiman, cual ta minister di SOAW, pa asina e por trece un palabra pa nos aki presente. E sufrimentu ta demasiado grandi, demasiado profundo pa nos sigui riba, nos kada sigui papia, pasobra mi ta kòrda na 2011 tabatin un aktividat ku un demostrashon den Punda, nos a start e tempu ei huntu ku vários gruponan ku tabata trese e problema aki dilanti, a kere yega na un plan nashonal. Awor ku e plan nashonal ta hopi leu, mi ta spera ku ta kuestion di siman nos por yega na un plan nashonal pa kuminsá ehekutá pa realmente por kuminsá baha e sufrimentu. Bo tin ku imaginá bo si bo purba kinipí bo mes òf dal bo mes un wanta, trapa bo mes, anto imaginá bo loke bo sinti ei multipliká ku shen bia. Anto e doló di abuso di hende muhé, abuso di mucha, ta sinta vooral den e echo ku mayoria bia e ta sosodé den un persona ku bo stima òf un persona ku eigenlik mester defendé bo. Esei ta hasié mas pió ainda. Ora bo papia di un adulto, tin hende ta bisa wèl, bai anto no, bai laga hende. Ta tur biaha ta djes fásil ei. Se tambe ta hasié kompliká. Bo ta dependé dje hende, bo tin yu ku e hende, bo ta dependé tin biaha solamente finansieramente dje hende, pasobra hopi hende ta hasi fout di pensa ku violensia doméstiko ta tuma lugá den e klase sosial abou so. Tin klase haltu tambe ke ta tuma lugá. Anto bo tin e violensia sikológiko ku tin bia ta pió. Pasobra un klap e herida por sera, el a pasa. Pero tin violensia sikológiko ku ta kibra un hende pa hinter su bida. Bon, seguidamente, maestro di ceremonia a duna paso na e prome conferencista cu, manera m'a bisa, tabata meneer Franklin Hanze. Señor Hanze a duna un conferencia masha interesante. Mi no ke kita mucho tempo papiando paso e tin e tin tanto conferencista cu a papia y tanto cos interesante pa nos tende den nos programa cu mi ke pasa directamente pa e conferencia di meneer Hanze. Na es momento aki mi kier a introduci nos prome presentadó, cual ta meneer Franklin Hanze. Na promé lugá, bo ta papiando di ora hendenan drenta bo pais ku nan ta hendenan dokumentá òf nan ta hende indokumentá. Anto ora bo papia di indokumentá, bo ta papia di un persona ku no tin bo nashonalidat, pero anto e no ta poseé papelnan for di kua por saka afó kiko ta su nashonalidat. Òf bo ta papia di un persona ku no por demostrá mes ta ki nashonalidat e tin. Un indokumentado por ta un imigrante ilegal. El a drenta sin e dokumentunan bálido. Òf bo tin un otro tipo di hende ku ta drenta bo pais ku un otro meta ku bo ta yama mas bien un refugiado, ku generalmente ta drenta ku tur su papelnan na òrdu den bo pais, pero su intenshon ta sierto kos el a bin pa haña i buska. Bo dokumentunan pa bo drenta e pais normalmente ta bo permit di estadia, sea bo mester un visum, pero en todo kaso bo mester tin bo pasport. Anto bo pasport ta indiká bo nashonalidat. Ke men di ora un ilegal drenta, si e no tin pasport, ta un situashon masha ferfelu pa establesé fei unda e ta bin i ki nashonalidat e tin, pasobra bo no por bai riba su palabra so, e mester demostrá Kita nacionalidad. Y falta di un di e documentonan aki, si e ta obligatorio pa bo, ta haci bo indocumenta. Un refugiado ta un persona cu generalmente ta drenta bo pais pa busca asilo. Anto e persona aki a sali for di su pais pa motibo di miedu, di violashon kontra di dje òf kontra derechonan humano. I mayoria refugiado ta bini for di áreanan òf paisnan kaminda tin guera òf kaminda ta tuma infrakshon kontra di derechonan humano. Anto e ta hui pa e kosnan ei pasobra e si ke biba bou di sierto derechonan, maske tin obligashon seka, pero tòg bou di sierto derechonan. Hopi bia nan ta drenta bo pais ku e papelnan korekto, este refugiadonan, pero nan ta buska lugá pa establesé nan mes legalmente pa motibu tambe di persekushon di nan den nan pais. Bo tin e persekushonnan polítikamente, pero bo tin nan tambe ekonómikamente. Hopi bia den tempunan pasá a sosodé ku hende tabata ser persiguí pa motibu di nan religion. E kos ei mas i mas e ta drechando riba e punto ei. Kiko Ta bay resulta ora bo tin hendenan ilegal of indocumentá. Bo tin un Declaracion Universal di Derecho Humano di 1948, e no ta un tratado, pero e ta un declaracion di United Nations, cu a stipula cu derecho di asilo ta un derecho humano, ta un mensenrecht. E persona tin derecho di pidi asilo kaminda e ke hasiele. Esaki a ser aseptá tambe komo pa mayoria paisnan na mundu kendenan den 1948 a firma e deklarashon aki komo muestra di ta bai di akuerdo kuné. E deklarashon ta stipulá ku un refugiado tin derecho riba protekshon, por ehèmpel kontra loke nan ta yama refoulement. Sí, refoulement, ke men di e derecho pa bo no mand'é bèk su lugá sin atendé su petishon pa asilo. Bo mester atendé i bo no mag bir'é bèk mand'é fo'i kaminda el a bini. E tin derecho di buska asilo polítiko i gosa di e asilo polítiko. Tur esakinan e deklarashon ta stipulá. Bon, tambe ta tin konferensia di mener Erwin de Mey. Mener de Mey tambe komo eks polis, komo eks amtenar i i despues di a okupá diferente funshon, el a trese diferente punto padilanti. Un kos ku ku mener de Mey a bisa ku pa e lucha ku mester tuma lugá kontra di e fenómenonan aki i diferente otro kos ku nos tin ku lucha p'e mester tin sen, meskos ku pa kualke aktividat. I el a bisa ku den su tempu, i awor aki e ta ratifiká su idea di kita un pida di sen por ehèmpel di gasolin pa e fondo ku mester tin. Pero laga meneer de Mey mes splika loke tabata su inkietut i loke el a yega di trese padilanti. Pa masha hopi tempu a simplemente asumí ku esun ku ta duna asistensia tin manera nan ta bisa na hulandes stalen zenuwen, di manera ku nada no ta dimas p'e. Tabata asumí ku e persona aki por soportá tur kos ku e keda konfrontá kuné i ku sin ningun sosten e dunadó di asistensia por verwerk tur kos i sigui funshoná normal. Awendia ta enbolbí slachtofferhulp, yudansa na víktima, den kasonan troumátiko i ta pone e dunadó di asistensia bou di tratamentu di un o mas profeshonal kaminda esaki ta nesesario. Pues por bisa ku nos a bai dilanti pa loke ta trata e tópiko aki. Echo ta sinembargo ku no tin sufisiente profeshonal disponibel pa atendé tur ku ta bini na remarke pa haña e sosten nesesario. E echo ku den su tratamentu e profeshonal ta mará na tempu ta trese kuné ku e tratamentu òf ta dura demasiado largu òf no ta duna resultado deseá. Ora nos ta papia di dunadó di asistensia, nos ta pensa entre otro riba polis, personal di ambulans, servisionan di seguridat, wardadó di presu, enfermero i enfermera, Krus Kòrá, brandweer, militar, Citgo, wardakosta, VKC, etc. Etc. Pero nos no por keda sin kòrda tambe riba sernan kerí di esun ku tin mester di asistensia manera mama, tata, yu, ruman, wela ku ta wela, nietu, kasá, frei, un bon amigu òf amiga. Hopi bes ta nan ta promé presente i nan ta kuminsá duna e asistensia. Nos mester traha riba e posibilidat pa por yuda tur. I ku esei ta rekerí plaka, tin ku buska plaka. Nos gobièrnu mester traha ku vishon. Mi ta proponé pa studia e siguiente proposishon, Krea un fondo di bienestar i hasi Minister di Bienestar, SOW, responsabel pa e fondo aki. Kuminsá ku laga una hasi un investigashon sientífiko kual ta inkluí kual ta e persentahe di komunidat ku ta karga e proposishon aki. E proposishon aki ta pa kada bes ku gasolin baha ku dies òf mas ku dies sèn pa liter, pa kada dies sèn rònt un sèn bai den e fondo di bienestar. Pa duna ehèmpel, si gasolin baha ku diestres sèn, ta kita un sèn pa e fondo, si e baha ku kuarenta i tres sèn, kuater sèn ta bai den e fondo, etcetera. Ke men, den e kaso ku e baha ku 41 òf 49 sèn, e konsumidor ta haña un alivio di 37 respektivamente 45 sèn pa liter i 41, 49 sèn, tur dos ta enserá kuater bes dies sèn rònt. Sinembargo, ora gasolin subi sí, No importá ku kuantu e ta subi ku e suma ku kual el a subi. Punto. Esaki ta e kontribushon di komunidat na su mes bienestar. Ate ke alabes e oportunidat pa tin mas espasio pa yuda mas mihó ku deporte en general. Ademas, mi ke proponé pa disidí tambe ku diesinku porshento di loke mester bai pa e fondo di kriminalidat keda depositá direktamente den e fondo di bienestar. Kriminalidat ta tacha nos bienestar. Pues dje manera aki ta drecha un tiki loke a keda dañá. Bueno, esaki ta parti di e konferensianan ku nos a tende. Tin mas, aki ratu lo nos ta bai kompartí tambe palabranan di Meneer Richenel Anzano. Meneer Anzano tambe a papia di algo ku ku e ta e ta den nos sanger, e ta den nos kultura, e komportashon violento, segun loke e análisis di Meneer Anzano tambe ku otro kúmulo di eksperiensia masha masha grandi den su investigashonnan antropológiko, históriko, etcétera. Meneer Anzano tambe a papia ku masha propiedat. Meneer, dòkter, sorry, dòkter Arshel Isenia tambe a papia di e parte spiritual i di e parte tambe komo dòkter di kas, di tur e eksperiensianan ku e tin konstantemente i el a duna su punto di bista tambe. I mi tin ku bisa shunan e parte spiritual ta algo ku nos no por desligá, nos no por neglishá e parte spiritual sigur den e aspekto aki. I tambe ta tin señora Nela Papa ku komo un dje personanan ku ta duna asistensia òf ku ta dirigí e entidat ku ta duna asistensia na e momento ku tin trauma, ku tin impakto ku por krea paso hopi biaha nos ta lubidá ku esun ku ta duna asistensia tambe mester keda konsiderá pasobra un persona ku ta konstantemente dunando asistensia na víktima di aktonan di violensia nan ta haña parti di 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 e trauma tambe a lo largo di tantu tempu ehersiendo e trabou aki. I lógikamente nos a kòmbersá tambe ku señora Mirta Litz na final i nos tin e konklushonnan. Pero promé ke esei, laga nos pasa pa algun anunsio na nòmber di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I djis nos ta bèk ku mas di nos programa. Bon nochi Kòrsou! Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Shonnan i Pasku a yega Bon Preis. Pasku t'ei i nos ta invitá bo pa pasa na Bon Preis i wak e kantidat di kosnan bunita ku nos a haña hustamente pa satisfasé e gusto di kada ken i e nesesidat di kada ken den e temporada di Pasku i fin di aña. Si bo ke weya, ata weya ki, weya di tur tamaño, di tur tipo i pa tur nesesidat. Nos tin tur sorto di artíkulonan pa kas i pa den kushina. Ata panchi aki, panchi di tur tipo y tur tamaño. Wak kico pressure cooker ta haci asina aki pa bo haña tur loke bo tin mester di acuerdo cu e tamaño cu bo tin mester. Pa strika bo paña pa bai fiesta den Pascu y fin di aña, no tin miho. Bon Prijs Appliances. Y asina aki tin mil y un cos cu nos ke invita bo pa pasa tira un bista y wak e cantidad di cosnan bunita cu nos tin pasobra Pascu a yega na Bon Prijs na Weto number seis. Wechonan nos ta e bek y y ki kiko e pieza ki ta bisa bo? Kiko e pieza ku boso ta tende ki tras ta bisa bo? Ha? La vamos a pasar muy bien, seguro ku si. Ilan Chester, e kantautor, e músiko di Venezuela, manera e ta ser yamá, ta di bishita na Kòrsou. Próksimamente Ilan ta bishitá Kòrsou i den un konsierto ku nos ke pa boso tur kuminsá prepará pasobra ta algo realmente inkreibel loke boso tur ta bai saboriá den e den e presentashon di Ilan Chester aki na Kòrsou. La vamos a pasar muy bien, seguro que sí, cu Ilan Chester. Shona nos a na nomber tambe di Auto City den Curason di Saliña. No olbida cu proximamente tambe tin e Auto Show den e sala di World Trade Center. Manera semper tabata un tradicion y Auto City tambe lo bay ta ahi pa duna bo e opcion di scoge e auto di bo preferencia cu tur e prijsnan preferencial, cu tur e ayudo di banco y cu tur e descuento cu Auto City sa duna na e momento cu tin Auto Show. Paso ta intencion pa bo haci un escoho razonabel y sigur, manera semper e miho choice, e miho deal pa e miho auto den Auto City y den e caso aki den e Auto Show di 2017 na World Trade Center, manera ta un tradicion. Na nomber tambe di Centrum Supermarket, tanto na Piscadera como Mahay, e lugar ideal pa haci compras den e miho ambiente. Corda cu temporada di Pascu y Aña Nobo ya ta den curpa y ta interesante pa bosan pasa na Centrum y haci e escoho di bo preferencia, pasobra corda cu bo tin cu stock, bo tin cu stock pa december, sigur sigur. Y na nomber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil a prepará kompletamente pa e temporada di pre-Pasku. Nos ta yam'el e temporada di pre-Pasku pasobra ya e ambiente di Pasku ta sona, e ambiente di Pasku ta ei. Anto nos ke invitá bo pa kompartí ku nos aya den Sambil e temporada bunita aki i i kòrda ku ya ora desèmber yega ya mi sa ku promé ku desèmber ya dekòr ta kla pero si tin un temporada kaminda realmente Sambil ta keda dekorá masha bunita mes ta temporada di Pasku. Anto un invitashon for djawor aki pa tira un bista riba nos Facebook page i chèk e itinerario di Sambil, e schedule ku Sambil a prepará paso tur loke ta Pasku ya Sambil no tin otro pasobra den e temporada aki tambe ta importante ku bo reserva bo dia paso tur dia ta un bon dia pa chill den Sambil. I na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. El Señorial pasobra nos ke recomenda bosonan paso semper tene cuenta cu e momento final. E momento final ta lamentabel, ta doloroso y e mesun dolor tin biaha no ta permiti nos haci Loke nos tin ku hasi pa regla tur kos. Tin bia doló mes no ta duna nos forsa pa nos bai atendé asuntunan ku mester ta reglá for di adelantá, pero nos no ta hasié. Anto ta p'esei el señorial tin un plan, un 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 prosedura pa ora ku si akaso e momento final ta yega repentinamente promé ku tempu, ya bo tin tur bo kosnan reglá. No laga bo famianan ku doló di kabes, no kore kabes di gai si bo por tin tur kos tur kos reglá. Adelantá. El Señorial tin un ekipo ku ta duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. Esei ta importante. I no lubidá shonnan ku dia 25 di novèmber International School ta e lugá pa nos kompartí ku nos amigu Emilio Lovera, un show kómiko grandioso. Bosan ta kòrda Emilio Lovera, no? Den tur su personahenan di Radio Rochela, tur su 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 chistenan, tur e momentonan ku nos tabata hari barika yen na televishon. Wèl, nos tin e oportunidat awor aki na Kòrsou, na e komunidat latino, porque ta interesante ke todos los latinos vayamos a compartir, porque también viene Alejandro Riaño, un colombiano comiquísimo, extraordinario cómico, que junto a Emilio Lovera nos va a dar ratos sumamente divertidos en su presentación. Pero, na tur nos amigonan di, di, di Kòrsou, tur e yu di Kòrsounan, ta un momento pa nos bai bèk den tempu, rekordá e momentonan di Radio Rochela, i tambe disfrutá di e show kómiko di tur tempu internashonal awo, paso e ta den un gira mundial i awor aki a toka e turno pa Kòrsou tambe kompartí ku Emilio Lovera i tambe Alejandro Riaño en e Show del Humor Latino na International School dia 25 awor. Atenshon Kòrsou! Djasabra 25 di novèmber bo tin un sita den e sala di International School ku dos dje humoristanan mas grandi di último tempunan. Emilio Lovera, un komediante di semper. Ken no ta kòrda Emilio Lovera ku su personahenan for di tempunan di Radio Rochela te na e momentonan aktual, un dje komediantenan mas madurá, mas eksperensiá. I Alejandro Riaño, un artista hóben ku huntu ku Emilio Lovera, nan dos mano a mano lo pone bo hari barika yen. Djasabra dia 25 di novèmber pa mitar di ocho di anochi den e sala di International School. Karchinan obtenibel na Mens Encaminada, na Ten Ten Grill and Bar Parera y tambe na www.ticketcaribbean.com. No lubida, bo tin un cita dia 25 di november cu el Show del Humor Latino aki na Corsou. Nos ta continua cu mas di nos programa djawe. Corda cu nos ta compartiendo un resumen di un actividad cu a tuma lugar, un dia di estudio cu a tuma lugar recientemente aya na sede di ABVO, organisa dor di seda. Einan nos ta tin oportunidad di disfruta di e participacion di diferente conferencista den cuadro di e analisis cu nos tin cu haci pa nos tambe duna contenido na no solamente na e acuerdonan internacional. Esei ta e parti oficial. Mi ta kere cu nos tur na cas, nos tur ke biba na pas cu otro, nos tur ke, anto nos tin cu coopera, pasobra tin hopi dunador di trabou cu ta comete abuso contra di hende muhe. Eso no ta ni un secreto, boso tur sa. Te hasta tin nombernan menciona, pero nos no, no ta cos cu nos ta, cu nos ta bay ataca ni un hende ni mucho menos. Simplemente no, nos ke tin e, e, e conviccion, nos ke tin e siguridad cu, cu nos ta participa, nos ta duna un granito den e concientisacion pa cu e lucha aki. Pasobra e problema ta cu sea dunador di trabou, sea trahador, sea quien sea, nan ta mishi cu un yu muhe di bo, anto e ora ei si bo ta considera cu e cos ta un abuso. Si nan ta mishi cu bo mama, si nan ta mishi cu bo casá, e ora ei si ta un abuso. Pero tanten nos tin cu mira pafó di nos bentana, e no ta importa nos, paso e no ta un abuso. Anto nos tin cu cera cabes, cera un moketa hunto y, y, y lucha den e, den e plamamento di no solamente un mensahe, un konsensia, un filosofia di bida ku nos no ta mishi ku hende muhé. I ora ku nos ta bisa nos no ta mishi, no ta solamente algu físiko, nos ta papiando di e aspekto psikológiko, e aspekto verbal. Nos tin ku trata hende muhé ku rèspèt. Nos tin ku trata tur hende ku rèspèt, pero si nan eradikashon di abuso kontra di hende muhé ta ta un must, ta algu ku nos tin ku mantené firme e lucha pa eradiká kos kompletamente. Mi ta kontento ku awe nos por a selebrá e dia aki, ku nos por a, es desir, ku nos por a reuní tur e material ku nos a graba pa tresele aki, pasobra nos ta rumbo pa dia 25, ku ta e dia internashonal kontra, den e lucha kontra di abuso di hende muhé. Anto esaki ta nos kontribushon komo parti di e programa Únete di Nashonnan Uní, di kual nos ta forma parti di dje komo persona, komo komunikador, i mi ta masha kontento ku nos por kontribuí den e proliferashon di e mensahe aki. Nos nos siguiente presentador lo ta señor Richinel Ansano. Nos ta huntu pa nos papia tokante violensha kontra hende muhé i mucha muhé i kon. pensa riba dje, komprondé i kon anda kuné pa e por kambia, pa e por transformá, pa nos por elimin'é. I lástimamente violensha kontra hende muhé ta un historia hopi largu na Kòrsou. Nos historia skibí ta kuminsá di ninga e indjannan ku tabata biba akinan, pero e ta kuminsá na bisa tambe ku spañónan a yega Kòrsou 1499, anto e promé kos ku nan a purba hasi ta sekuestrá e muhénan ku nan a mira riba e isla aki. E promé akto di violensha ku nos tin skibí na nos historia ta e promé página skibí di nos historia. Kemen violensia di hende muhé no ta simplemente un kos ku nos ta anda kuné awe, for di dia ku e spañónan a yega por lo ménos e ta eksistí riba nos isla. Violensia ta un komportashon ku tin diferente aspekto. Yahweh mi ta para ketu na e aspekto di kon violensia ta pasa di un generashon bai otro. E ta sigui ripití. Pero den nos historia tin hopi hende ku a para ketu na esei kaba. For di seis shete, Jan di Paula a para ketu na kon nos a sali for esklabitut i tur e lokenan ku tabata imponé riba e katibu. Ora ku nos a bira bira emansipá, nos mes a tuma e limitashonnan ei pa nos mes, pasobra a imponé nan asina fuerte riba e afrikano sklabisá ku su desendientenan a keda pensa ku nos no por pensa, nos no por ta nos mes i ku tur esun ku tin ku definí realidat ta esun pará bo dilanti. Anto esei ta un di e fuentenan di violensha. Kaminda ku nos ta sinti ku nos mes no tin e forsa pa krea nos mes, anto ku nos tin ku laga otronan krea nos. Ke men loke ku ta sali for di nos mes nos ta rechasá, enton nos ta rechasá na manera violento tin bia. Pero hopi hende mas a sigui pensa riba kiko ta kousa e tipo di komportashonnan ku nos tin. Tin hende ku a papia di kultura di bèrgwensa. Tin hende ku a papia di kultura di miedu. Tin hende tambe ku a papia di trouma di sklabitut. I e trouma di sklabitut ta algu ku mi ke para ketu na dje un tiki den loke mi ta bai papia. Trouma di sklabitut tin ke ber ku un pueblo ku a sali for di un temporada di sklabitut manera nos a hasi na diesocho seis tres. Tin hopi kos ku a sosodé durante e temporada di sklabitut i despues di sklabitut ku ta pone ku nos ta aktua tin bia na maneranan irashonal. Irashonal den sentido ku konstantemente nos ta vigilá e hende eifó wak kiko e ta hasi, konstantemente nos ta akusá e otronan di ta hasi kos ku ta afektá nos, konstantemente nos ta den ansha, konstantemente nos ta purba demostrá ku nos t'ei. Anto un parti tambe di e trauma di sklabitut ta ku konstantemente nos ta ataká esnan ku ta meskos ku nos. Nos tin un problema pa papia tokante rasa, tokante koló. Anto ora ku e tópiko bin nos a bira violento, nos a bira agresivo. Pero mesun kos nos tin miedu di papia di ku nos ta den un reino ku tabatin un historia kolonial. Di ku pa hopi di nos ainda nos ta mira ku tin un desbalansa di poder entre Hulanda ku e otro islanan. Nos tin difikultat pa papia di dje, nos tin difikultat pa rekonosé e echo ku nos a bini di un historia kolonial i un historia di sklabitut ta krea kondishonnan pa violensia ku hopi bia nos no ta para ketu ku ta di einan e violensianan a bini. Wèl, dòkter Arshely Senia tambe a presenta un konferensia sumamente interesante, laga nos wak un pida. Na e momento aki mi ta bai introduci na bosnan nos siguiente presentador, cual ta Dòkter Aisha Licenia. Yawe mainte mi ta kere ku nos tur sa ku hopi bia ora komunidat papia di su problemanan soshal, si nos papia di pobresa, si nos papia di mayornan ku no por eduká nan yunan, Si nos papia di falta di desaroyo, tur e malesa soshalnan nos tin un tendensha di edukashon, nos tin un tendensha di wak den direkshon di buurtcentrumnan, barionan, skol, pero un orientashon ku siguramente tur bia hende ta wak den su direkshon ta iglesia. Pasobra nos tur ta kere ku iglesia por influensha komportashon di hende. 93 pa 97% di Kòrsou ta kristian den sentido ku ta kere den den un Dios, yam'é katóliko, yam'é evangéliko, yam'é pentekostal, atventista, baptista, metodista, nos ta kere den un Dios. Anto dikon nos ta pensa ku di bèrdat e e pensamentu ku iglesia por ofresé un un solushon, un alivio ta bèrdat? Pasobra di bèrdat Si nos bai na e e fundeshi fundamental di loke kristianismo, iglesia ta para p'e, bo ta deskubrí ku bèrdat tin un lugá einan pa yuda hende. Nos ta kere, manera nos ta tende awe-meinta, promé ku mi sigur ku ora bo mira e asuntu di violensha kontra hende muhé, kontra mucha, tin diferente kousanan. For di kousanan heredá genétiko, di bèrdat awe sa komprobá ku tin hende ta nasé ku predisposishon pa ta violento, pa ta ansioso, pa hasi daño i pa ta agresornan. I dje mesun manera tin hende ta nanse aparentemente tambe ku e tendensia ei di bira víktima fásil, e tendensia ei di desaroyá kompleho, etsetera. Si nos bai na otro kousanan, por ehèmpel edukashon, Kuantu e ta wòrdu eksponé den infansia, den su formashon, su eksposishon na violensia. Si nos bai bèk na otro kosnan manera hende ku mes tabata víktima di violensia, notabel ta ku hopi hende ku awe ta violento, ta hasi otro daño, nan mes tabata víktimanan di di abusu i agreshon. Ke meni, bo ta mira dus ku tin un gama di kousanan dikon hende por ta violento i hasi daño na un otro hende. Awor nos ta kere tambe for di e prinsipio, for di e huki evangéliko kristian, e pensamentu ta ku hende ta nanse intrínsikamente, un mucha ta nanse bon. Niun mucha no ta nanse ladron, ni atrakadó, ni violadó, ni abusador. E por tin sierto tendensianan, pero si nos ta kere ku tur ser humano ta nanse ku tantu inklinashon pa hasi kosnan bon, Pero nos no por ninga, cristianismo ta kere cu tur ser humano ta nancé tambe cu un inclinacion natural tambe pa cosnan malu. Well, señora Pieternella Papa ta un persona conoci den nos comunidad como cabes di e organisacion cu ta duna asistencia ora cu tin abuso, ora cu tin trauma y por lo tanto pa nos ta sumamente importante tende su punto di vista tambe pasobra e ta un persona cu tin luchando cu e cos aki Hopi tempu i atrobe mi ta bisa e trahadó ku ta duna yudansa tambe mester di yudansa i ta p'esei mi ta gosa e manera kon seda a kombiná e konferensistanan pasobra nos a haña diferente temanan tur di gran interes pa por a saka e konklushonnan final. Laga nos tende e komentario e konferensia di señora Papa. Kon nos ta manehá strès? Un preshon di trabou haltu òf un preshon di trabou muchu abou por ta saludabel pa sierto kaso. Mayoria persona mester di preshon haltu asina nan por funshoná mas mihó i tambe ta kreativo. Por papia aki di tenshon kreativo. Pa por deal bon ku un tenshon na trabou, bo mester por maneha strès. Un un por dominá esei mas mihó ku otro. Un por dominá esei mas mihó ku otro. Por pone un kaminda preshon pa un estado di alerta. Òf bo tin un pensamentu konstantemente ku bo tin ku hasi hopi esfuerso pa alkansá e nivel ku ta wòrdu isigí di bo. Esaki ta okashoná tenshon òf manera nan ta bisa strès. Si e tenshon no ta hopi haltu, lokual ku nan a pidi ta den bo posibilidat, nos ta yama e tenshon aki kreativo. Esaki ta yuda bo pa bo por desayorá i pa bo krese. Si e tenshon krese di mas, e ta bai a kosto di bo plaser den trabou, bo kreatividat i bo efektidat. Si e tenshon dura muchu, e por afektá bo salú. Si e tenshon di trabou bira di mas, ta dependé di un par di faktornan, peso di trabou, kuantu trabou, e nivel di trabou i kon bo ta deal kuné i bo ta den kon bo ta deal kuné i den bo bida privá. Di dos punto, bo kapasidat, bo opleiding, bo abilidatnan i bo kondishon general. Preshon di trabou tambe no ta bon. Si nunka bo no mester hasi esfuerso pa hasi un kos, tambe bo por haña bo konfrontá ku problema. Si bo no tin nada di hasi e dianan, ta e dianan ta dura hopi largu, esei tambe ta pone ku bo por haña konflikto na bo porte di trabou. Si direpente bo tin ku hasi algu mesora, e dianan i oranan ta bira mas i mas largu. Ta p'esei bo mester tin balansa den tur kos. Na final di e jornada nos a kombersá ku señora Mirta Litz. Mi tin ku bisa ku mi tin un apresio masha masha grandi pa señora Mirta Litz, paso apenas un par di dia promé el a operá un rudia i ku aprobashon di su dòkter sigur sí, pero mi ta kere ku kualke persona lo a bisa bo sa kiko e biaha mi no por delegá riba algun di e miembronan di su ekipo di trabou. Pero e mes personalmente a dirigí inter e operashon di e dia ei, pa lokual mi tin un apresio masha masha grandi mes di un persona ku no ta entregá, e ta sigui traha all the way. Anto laga nos kombersá ku señora Mirta su pensamentu despues di e kulminashon di e dia di estudio. Wak, awe mainta tabata un seshon di hopi hopi kapasitashon kaminda organisashonnan a haña hopi informashon tokante violensha for di diferente ángulo. Mi a mira ku nos a tin sinku orador ku tabata super super bon prepará. Kaminda a hasi hopi pregunta riba hendenan indokumentá, ku a hasi hopi pregunta over muchanan ku ta bai skol ku no ta haña diploma etsetera etsetera. E parti pa mi ya kaba tabata hopi great. Ora ku e parti a pasa Jesus Dios ora bati, mi a sinti hepa. E kos aki ta un avalancha di informashon, un kapasitashon enorme di hendenan, un konsientisashon ku nan lo bai hiba den nan grupo, di nan grupo lo spreid i drenta pueblo. Esei ta unu, mi a keda masha kontentu. E di dos parti ta e Word Café, ku ta un metodologia ku mi tin diesun, diesdos aña ta hasiendo. Anto mi sa ku e ta pone tur hende papia, e ta pone ku manera abeha bo ta pasa di un mesa bai na otro, anto bo ta yega na kosnan konkreto pa bo saka un análisis di palanka. Anto e análisis di palanka tabata ta e e unidat rònt di bintisinku di novèmber kaminda tur organisashon presente lo kolaborá ku otro i bai hasi algu ku nos por saka un mapa. Anto loke ku mas gusta tambe tabata e mapa ku nos ta traha di tur e motibunan ku ta yega tantu pa e hende hòmber komo e hende muhé na violensha, ku e mapa a wòrdu bon usá pasobra bo a mira ku e hendenan a komprondé ku e tabata un kos masha klaro mes ku si bo a mira violensha den bo infansia, si den bo bida spiritual nunka bo no a siña dil ku e afekto ei, den pousa nos a pone e afektonan manera Nathanson ta splika nos e afektonan negativo i positivo. Bo no a siña e ora ei kon bo ta pasa di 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 afektonan negativo bai positivo. Anto awe mi a siña, mi a sinti ku ora nos hasi e fitness, bèrdat di ku mi dikon mi pone mas trempan? No, pasobra den e fitness mi a sinti kon di e miedu, e e e e ya, mi a bisa e impotensha di kon trata e e un kos sosial. Un herida social grandi asina, kon el a pasa di afekto negativo bai na algu positivo? Si bo mira kon den e fitness e hendenan a saka nan positivismo, anto mi ta bisa e programa a deha henter dia di trabou ku resultadonan bastante grandi pa kada hende individual ku ta bai kas, pero pa kada hende su organisashon ku e tin su tras i pa e organisashon ei su lugá komo NGO den e komunidat aki. Pues no dje forma aki nos a yega na final di nos programa. Contento di por a contribui cu e resumen aki di tur loke a tuma lugar aya na Seda, caminda e tremendo dia di estudio a sirbi pa no solamente haña un tiki mas di informacion di tur e sabinan cu a papia, pero tambe pa nos por atende e conclusionnan di miembronan di nos comunidad, cuerpo policial, diferente instancia, ONG, organisacionnan no gubernamental, organisacionnan gubernamental cu tur hunto. a sera kabes i a bati kabes pa saka e konklushonnan ku bosnan por a tende parti di nan. Un plaser di por a hiba bo e programa aki. Korda dia 25 di novèmber ta Dia Internashonal di e Lucha kontra di Abuso kontra Hende Muhé. Algu ku nos mester tene presente i traha kada dia pa nos eradiká kompletamente, a lo ménos na Kòrsou, te kaminda ku nos por hiba e mensahe pa sigui den e kombatimentu aki. Un plaser, shonnan, i te mayan ku Dios ke pa nos bolbe topa i bisa otro. Bonochi Kòrsou. Felis anochi.